إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله. وصلى الله تعالى وسلم على محمد وآله وصحابته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد، бусалба вежарий. Вайн элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, шен хьадисангахь аьлла, ийман 70 масех дакъа ду аьлла. Царах уггар лакхара дакъа, иза дакъош уггар сийлахь дерг, уггар хьалхара дерг иза ду хьуна ахь тоьшалла дар, шена Ӏибадат дан хьакъ долуш Дела ца хиларца АллахӀ цхьаъ воцург. Мухьаммад цуьнан бакъ элча хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта ахь тоьшалла дар ду хьуна. Оцу декъоша уггар лахара дакъа иза новкъахь йош йолу хӀума дӀаяккхар ду хьуна. Аьллачу элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, лакхарий, тӀаьхьарий, хьалхарий, тӀаьхьарий, ши дакъа хьахийначул тӀаьхьа цу юккъехь долуш долу декъоша юккъера хьакъастийна аьлла, эхь-бехк ийманах цхьа дакъа ду хьуна аьлла, оцу эхь-бехкийн мах а тӀехь боккха хилар вайна хьан билгалдоккхуш. Ай, бусалба вежарий, со ийман диллина ву аьлчи, оцу юкъадогӀуш оццул дукха белхаш ду-кх. Вай уьш цхьана ши шо хьалха, кхо шо хьалха а хьехийра, уьш дерриге декъош ша-ша догӀуш билгалдехира вай. Оцу декъош юкъадогӀуш ду, ай, бусалба вежарий, хӀетахь хьеха а дира вай, Делан элча дукха везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И Делан элча дукха везар. Тахана Делан элча дукха веза олу дукхах болчара, амма цхьамма къовсаме ма-даьллинехь, цуьнан Делан элча дукха везаш ца хилар билгалдолу. Дела дукха веза, Делан дин дукха деза олу, цхьамма къовсаме ма-даьллинехь, шена маслахьте доцчуьнга ма-даьллинехь, цуьнан Дела везаш ца карадо хьуна. Цуьнан дуьне дезаш карадо хьуна. Цуьнан Делан элчан дош хьалхара ца доккху цо, шена лаьарг хьалхара доккху цо. Цундела и цунах Дела везар ца олу, цунах Делан элча везар ца олу. Делан элча везаш хила волуш волниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шена мел доккха зе хуьлуш далахь кху дуьнен чохь, шегара мел доккха дуьненан маслахьт шегара дӀадолуш далахь а, хӀетте Делан элчан къамел хьалха даккхалц, Делан элчано хьакховдийна хила йолуш йолу бакъо хьалха яккхалц, и Делан элча везаш ма вац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Багахь хьан везар ву, амма дагаца Делан элча везар цо хьалха ца даьккхинчул тӀаьхьа, цунах Делан элча везар ца хуьлу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала баккъала Делан элча везар лойла вайн. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан суннатана тӀаьхьадазар лойла вайн. Цхьа стаг тӀевеана кху вайн элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цо аьлла: «Кху Делан элча, иштта къематде маца хӀуттур долуш ду те да? Маца хӀуттур долуш ду те къематде, хӀара дуьне догӀа а догӀуш, юханехь вай гӀитта а деш, и къематде маца хир ду дийцахь?» — аьлла, цо хаьттичи, вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна хӀун жоп лур ду? ХӀокху хенахь хӀуттур ду эр ма дац цо, хӀунда аьлча къематде хӀоттар къайле АллахӀ Делехь бен йоцу дела. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дуьхьал хаттар делла-кх цунна: «ما أعددت لها؟» — аьлла. «Ахь хӀун кечдина цунна?» — аьлла. Цо дуьхьал хаттар даларехь, шена цунна хаттарна, иза хьан хаттарна жоп ца хаьа шена, амма ахь и хоьттичи цунна хӀун кечдина алахь боху маьӀна ду иза. Вукхо элира тӀаккха: «إني أحب الله ورسوله», — аьлла. Шена АллахӀ дукха ма веза, шена элча а дукха ма веза. Ламаш дарций, аккха Ӏибадаташ дарций, марханаш кхабарций, сагӀанаш даларций дукха хьалхенаш яхха ма вац ша, делахь АллахӀ дукха везаш ма ву ша. Дела, цуьнан АллахӀан элча дукха везаш ма ву ша аьлла, и элира бах цо вайн элчанга, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнга аьлла хила долуш долу жоп хьовсийша: «أنت مع من أحببت». Хьайна дукха безачаьрца царна хир ву хьо кхана догӀучу къематдийнахь аьлла-кх. Хьайна дукха безаш болчу нахаца царна хир ву хьо кхана догӀучу къематдийнахь аьлла. Анас бохура хьадис дуьйцуш хила волуш волу, Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан делла хила долуш долу жоьпалла а шайна асхьабашна кхаъ хилла цхьа а хӀума ма дацара бах, хӀунда аьлча оцу асхьабашна шайн сил дукха ма веза и элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ткъа Делан элчано делла жоп муха ду? Хьайна дукха везачуьнца царна хир ву хьо кхана догӀучу къематдийнахь бохуш хилчи, асхьабашна боккха кхаъ хилла цигахь. ХӀунда аьлча шайна Делан элча дукха веза дела, кхана догӀучу къематдийнахь шаьш Делан элчанца царна хилар билгалдаьлла царна. Цо аьлла-кх тӀаккха: «Делан элча дукха ма веза шена, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Бакр дукха ма веза шена, Ӏумар дукха ма веза шена, وأرجو أن أحشر معهم وإن لم أعمل بمثل أعمالهم». Цара дина Ӏибадаташ, цара бина дика белхаш ца бинехь а, боху Анаса, хӀетте а кхана догӀучу къематдийнахь Дала цаьрца гӀаттаре сатуьйсуш ма ву ша аьлла. Цундела, бусалба вежарий, вайна моццал веза те Делан элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вайна баккъала дукха везий те Делан Элча? ХӀокху дашна юкъадаха. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьадисангахь ма аллара, кхана догӀучу къематдийнахь хьайна безачаьрца хир ву хьо ала, оцу юкъа хьо нисвалархьама, баккъала Делан Элча дукха везий хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Билгало хуьй те Делан Элча дукха везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам? Баккъала Делан Элча везаш дерш веш хила а хила, маттаций а доцуш. Маттаций ма мунафикъинаш, хӀай Делан Элча, цаьрца оха тешалла ма до хьо Делан Элча хиларх. Хьо бакъ Элча хиларх тешалла ма до бохуш, мунафикъинаш ма баьхна вайн Элчаниг, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Багахь бахарх кхачо яц, баккъала доггах даг чуьра дуьйна дӀавеза везаш ву Элча, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И билгалонаш вай хьахор ю, хӀораммо ша-шена хьукам дархьама, хӀораммо ша-шен дегӀан хьесап дархьама. Ванахь, хӀокху Ӏеламчу нах, хӀокху Дела вуьйш хила болуш болчу наха хьаяьллина хила йолуш билгалонашах хьайна хьесап деш, со вуй те баккъала Делан Элча везаш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла, хӀораммо а шен дегӀан тӀехь хьукам дийр ду вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Элча везар лойла вайна. Хьалхара билгало хуьй, я бусалба вежарий? طاعته فيما أمر، والانتهاء عما نهى عنه وزجر. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, омра дина хила долуш долу хӀума. Делан Элчано де аьлла хила долуш долу хӀума цуьнан муьтӀахь хилар. Цуьнан муьтӀахь хилар. Делан Элчано дита аьлла хила долуш долчу хӀуманах гена валар. ВаллахӀи, тахана ламаз до цара. ДӀа хьажа дихкина хуьлу хьуна уьш, цхьацца белхаш бина хуьлу хьуна уьш. ДӀа тӀехьаьжчу хенахь хаза суннат лелош яхьаш йолуш хуьлу хьуна уьш. Амма цхьамма дохьа диллинчу хенахь, цхьамма хьо нисдан гӀоьртинчу хенахь, хьо цхьа маслахьат дан гӀоьртинчу хенахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьанех иштта ма боху аьллачу хенахь, ас и дийр дац бохуш нах хуьлу-кх вайн юкъахь. Ас и дийр ма дац бохуш. Иштта далахь, ас и дийр ма дац бохуш нах ма хуьлу вайн юкъахь. Иза Делан Элча везар дац, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан Элчано боху иза: «سمعا وطاعة». Асхьабаш хӀун олуш хилла? Тхо муьтӀахь ду-кх, тхуна хьа а хезна хьан омра, тхо хьуна муьтӀахь хила олуш хилла цара. Иза ду Делан Элча везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьуна мел дуккха зе хуьлуш далахь а, Делан Элчано хӀара де ма аьлла хьоьга аьллачу хенахь, я хьуна мел дуккха зе хуьлуш далахь, Делан Элчано хӀара ма де хьоьга аьллачу хенахь хьо юхаволуш ваций, хьуна Делан Элча везаш вац хьуна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Бохбелахь хьайна тӀехь. Къахьегалахьний хьайна тӀехь, нислолахьний. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь ма-аллара: «قل», хӀай Мухьаммад, дӀаала, вайга схьаала: «إن كنتم تحبون الله فاتبعوني». Нагахь шайна ша веза багӀахь шен лайш, боху АллахӀ Дала, хьайна тӀаьхьа база ала цаьрга. «يحببكم الله ويغفر لكم ذنوبكم». ТӀаккха АллахӀ Дала шена уьш безар бу, тӀаккха церан къинош ша гечдийр ду ала цаьрга. «والله غفور رحيم». АллахӀ Дела ву-кх гечдеш, къинхетам беш. Цундела эцу элчан муьтӀахь хила дезаш ду вай, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, билггал элчано и аьлли кхиъний, хьан цу тӀехь кхин цхьа а къамел хила дезаш дац-кх. Абу ХӀурайрас дуьйцу, Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى». Шен уммат дерриге ялсамани чу гӀур ду аьлла-кх элчано. Шен уммат дерриге ша бакъвина хила болуш болу шен умматехь берш берриг ялсамани чу гӀур ма бу хьуна, ша юхакхеттарг воцург аьлла. Асхьабаш цецбевлира. Цара элира: «ХӀай Делан элча, ва мила ву хьан умматех юхакхеттарг, мила ву? Оцу ялсамани чу ван юхакхеттарг мила ву?» аьлча, элчано элира, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Шена муьтӀахь хилларг, иза ялсамани чу гӀур ма ву, шена Ӏеса хилларг, шен омрашна муьтӀахь ца хилла волуш волу, шена Ӏеса хилла волуш волниг, иза и ву-кх ша вуьйцуш волу, иза жоьжахатен чу гӀур волуш, оцу ялсамани чу гӀур воцург», аьлла вайн элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела, хӀай бусалба вежарий, ялсамани чу даха вайн цхьа некъ бен бац. Иза ду Делан элчан муьтӀахь хилар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчано хьан аьлла хила долуш долу хӀуманна муьтӀахь хилар, и чекхдаккхар. Делан элчано дита аьлла хила долуш долу хӀума Ӏад дитари, Делан элчан суннатан тӀаьхьа дазари, и цхьа некъ бу-кх вай ялсамани чу даха. Сийлахь волчу АллахӀ Дала оцу некъа тасадала ницкъ лойла вайна. Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цхьацца дина хила долуш долу омраш хьахадо вай. Вешан моццул муьтӀахь ду Делан элчан хьовсархьама, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Дала Къуръан чохь боху: «قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن». АллахӀ Дала тегаршка, зударшка, хӀоранге шен-шен обращение еш АллахӀ Дала Къуръан чохь боху, ийман дина болу божаршка а, ийман дина хила болуш болу зударшка а дӀаала, ай Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьарам долчух шайн бӀаьрг ларбе ала цаьрга. Хьарам долчуьнга, шега хьажа хьарам долуш долу белхе ма хьовса ала цаьрга. Хьарам долчух шайн бехке меттиг Ӏалашъе ала цаьрга. Боху сийлахь волчу АллахӀ, Делан омра ду иза. Вайн луъ-луъчуьнга хьийза йиш йолуш дац вай. Вайн луъ-луъ лело йиш йолуш дац вай. Вайна мегарг билгалдинарг, ца мегарг билгалдина АллахӀ Дала вайна ца магийтинчух ду, шега хьажа хьарам долуш долу Ӏавраташка ца хьежар. Цуьнга хьежа ца магийна вайна АллахӀ Дала. Ткъа Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, шен хьадисашкахь чӀогӀа омра дина вайга, шен умматега, ша дукхавезаш хила болуш болчу нахе, хьарам долчух шайн бӀаьрг ларбелаш баьхна-кх вайна Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Кечбелла лелаш хила болуш болу зударшка хьежарх шайн бӀаьрса ларде баьхна-кх вайга. Вай дуй, вай бӀаьрса лардеш аьлчи, валлахӀи, вай замангахь бӀаьрг Ӏалашбеш нах ма кӀезиг бу-кх вайн юкъахь. И бӀаьрг Ӏалашбеш нах чӀогӀа кӀезиг бу вайн юкъахь, ай бусалба вежарий. ВаллахӀи, бӀаьрг лар ца бинчул тӀаьхьа, вай хазарш хьарам долуш лар ца динчул тӀаьхьа, вай меттанаш хьарам долчух вай совца ца динчул тӀаьхьа, вай дегнаш чу ийман дузур ма дац хьуна, и тенах тера ду аьлла, цхьа доккха бочка дуза гӀерташ ву хьо, кӀелахь кхоъ краник ю-кх хьан. И краник кхоъ хьа а йиллина, догӀера цхьана ведар чохь хи хьа а кхоьхьуш, и яй буза гӀерташ ву-кх хьо. Цуьнан иза долу хьал ду аьлла-кх, шен бӀаьрг ца Ӏалашбеш, шен хазар Ӏалаш ца деш, хьарам долуш шен мотт ца Ӏалашбеш волчун хьал. Цкъа ийманах вузур вац иза. Цкъа АллахӀ Дела везарх ийманах чӀагӀлур дац цуьнан аьлла. Цундела, бусалба вежарий, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, вайга бӀаьрса Ӏалашде аьлчи, вай бӀаьрса Ӏалашдеш ду дац иза, хӀораммо а шена хьесап дойла. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, гӀийбаташ ма делаш, вовшех сий тӀе ма кхийдалаш аьлла вайга. Вовшех сий тӀе ма кхийдалаш, мотт эладита ма леладелаш, нахана юкъахь харц цӀераш ма кхоккхалаш бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амраш дина вайга. ДӀадаьлла вайн юкъара гӀийбат, дац вайн юкъахь гӀийбат. Мотт эладита дац вайн юкъахь. Вовшех харц цӀераш ухкуш дац вай. ХьагӀнаш яц вайгахь. Дела ваздора юкъа. ГӀийбат ма ду вайн хаза нехан санна. Мотт эладита ма ду вайн хаза нехан санна. Хьалха зударша дуьйцу алара иза, хӀинца божарша кхин чӀогӀа дуьйцуш ма ду и мотт эладита. ХӀокхахь цхьаъ дуьйцуш, догахь цхьаъ дуьйцуш. ХӀокху цхьаъ дуьйцуш, дога цхьаъ дуьйцуш, нехан хабарш дуьйцуш, цхьана нехан сий тӀе кхийдаш и, тӀаккха нахана тӀехь доцург дуьйцуш и. Мотт эладита лелош хила волчо ша дерриге а къинош тӀегулдо боху, хӀунда аьлча мотт эладита лелор ма дац, гӀийбат ца дахь. Мотт эладита, гӀийбат ца деш лелор ма дац и. Мотт эладита лелор ма дац и лелош волчун шен даг чохь хьагӀнах вуьзна и вацахь, шен дог бехделла и вацахь. Нахана тӀехь харц цӀе а ца кхоьлличи, нехан сий тӀе а ца кхийдичи, мотт эладита лелор ма дац. Цундела мотт эладита лелош верг дерриге а къинош шен гулдина волу дела, вайн Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ла ядхулул джанната наммам. Мотт эладита лелорг ялсамане чу гӀур вац аьлла, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела со мац мотт эладита лелош олу цхьаболчара, ма де, мотт эладита ма хуьлу хьуна, хӀара гӀийбат ма хуьлу хьуна аьлчи, вай гӀийбат деш волчунна хьайтӀахь моӀаш хила езаш ма яц. Я тӀемаш хила дезаш ма дац. Ду дера-кх вайн юкъахь гӀийбат, бусалба вежарий. Мотт эладита а вайн юкъахь ду, гӀийбат вайн юкъахь ду, хьагӀнаш вайн юкъахь, цабезамаш вайн юкъахь бу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхетамаш лойла вайна и боьха сакхталш дӀаяха. Делан Элчан амар ду-кх иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дӀадаьлла вайн юккъера иза. Ахь дитиний иза, ахь Ӏаддитиний иза Делан Элчан амар муьтӀахь хилла. Я Ӏаддита кийча вуй хьо, хьайн хьоле хьожийла-кх хьо. КхоалгӀаниг, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хьайн дай-нанна муьтӀахь хилалахь боху вайга. Тахана шайн дай-наной белхаш лелаш дуккха нах бу-кх. Тахана шайн дай-нанош муьтӀахь ца хуьлуш дуккха нах бу-кх. Ма мийла къаркъа бохуш, кхидерг ма де бохуш, наной боьлхуш, со волчу хьаоьхуш дуккха наной бу-кх тахана а. ХӀора деннахь а хьо вистхир вацара, хьо вистхила хилча сацур вацара те, юхавер вацара те бохуша, нана йоьлхуш, йоьлхуш. Ма эхь ду иза. Шен нана елха яр ма эхь ду иза, ма стаг вац иза. Шен нана елхош верг ма къонах вац иза. Ма боккха-боккха бу иза. Ахь къаркъа мийла, кхана Ӏуьйранна ахь чемаш бай. Ахь иштта дог дохийна, йохийна лелае. Нахана тӀе а йоьдуш, хьан хьокъехь йоьлхуш лела. Эцу балхана вина ма вацара цо хьо. Эцу балхана кхиийна ма вацара хьо. Дац хьуна. Иза тӀаккха шен нана елха яр, шен ненегара бакъо йоцуш схьа леладар и, тӀаккха иза шен да-нанна муьтӀахь хилар дац. Тахана шен да-ненан царна дагабовлуш, эхь ду моьттуш цхьа нах бу, ойланаш йолуш нах бу вайн. Шен деца, ненаца дагаваьлча эхь ду моьттуш. Дац хьуна. Муьлхха бохк хуьлийла иза, зуда ялайойлахь, зуда харжийлахь, муьлхха бохк бойлахь иза, хуу хьан дуьненан хӀумангахь хьалха хьайн деца дагавалалахьний, цул тӀаьхьа хьайн ненаца дагавалалахьний, иза хьайн да-нана реза ду дац хьажий бен, цхьа хӀума ма делахьний. АллахӀ Дала шен ширк ма делашний аьлчи, оцу юххе тоьхнарг даимана улле далийнарг ду шуна, шайн дай-наношна дика хилалашний. Далла гергахь тӀех сийлахь ду шуна ден-нанна муьтӀахь хилар. Мегар долуш дац. Цундела ша шен нана елхош хила волуш волниг, цуьнан дӀахаийла шен Делан Элча ца везар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Самаволийла иза, нислойла иза, къинтӀера йоккхийла цо шен нана, къинтӀера воккхийла цо шен да, царна муьтӀахь хиларехьа шен хьал нисдойла-кх цо. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, амар дина вайга, вай ийман чӀагӀдийр долуш, вай ийман гуттар а чӀогӀа чӀагӀдийр долуш, вай дуьне-эхарт тадийр долуш, вай ялсаманен чохь гуттар а даржанашкахь Ӏоьбан долуш долу Ӏибадатанца амар дина вайга вайн Элчано, весеташ дина вайга Элчано. Муьлха дара иза аьлча, боданашкахь хьалагӀиттар. Боданашкахь хьала а гӀеттина АллахӀан Ӏибадат дар. Вуй, вайна юкъахь боданашкахь хьалагӀуьттуш Ӏибадат деш нах бу, алхьамдулиллахӀ, делахь кӀезиг бу. Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боданашкахь маьждиге оьхуш хила болуш болчарна кхаънаш багӀалашна, кхана догӀучу къематдийнахь дуьззина нур хир ду али бохуш, Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхайкхина хила долуш долу весет, боданашкахь Ӏуьйра ламазе жамаӀате гӀолашна, пхьуьйра ламазе, Ӏуьйра ламазе ца боьлхуш хила болчеран хӀусамаш яго лаьара шена бохуш, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта дийцина хила долуш долу иза Ӏуьйра ламазе жамаӀате лелаш дуй вай? Дац. Вай дукха дахарш дац. Тахана вай маьждигаш даьсса ду. ПӀераскан дийнахь, Делан Элчано, саллаллаху Ӏалайхи, уггар деза ламаз, уггар Далла гергахь деза ламаз, пӀераскан дийнахь Ӏуьйра ламазехь жамаӀатехь дина ламаз ду хьуна аьлча, вай дац кху чохь. Вовшах тӀе ма тетти вай тхо. Вай ца даккхало вай. Когаш бац вай, куьйгаш дац вай. Арадевлча топ туху хьуна. Араваьлча гӀора во хьо. Аравала меттиг бац хьуна, ваха маьждиг дац хьуна, хьалхавала имам вац хьуна. Дела вазлорахь массо а ма дан ма ду, вай дац. Оццул деза Делан Элчано дийцина долуш Ӏуьйра ламазангахь, хӀо доккхачу маьждиг чохь цхьа могӀа бац. ВаллахӀи, биллахӀи, таллахӀи, вайн эхь ма ду иза. Вайгахь ийманаш дацар ма ду иза, вай вай хьал ца хийцахь, вай вай хьал хийца ца хьовсахь, валлахӀи, АллахӀ Дала иштта даимана далла дохкуш, дӀабан болуш хила болуш болу чикх санна АллахӀ Дала латтор ду-кх вай. Вай ду дӀагӀорта дезаш дерш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала хуьйцийла вай хьал. Сийлахьволчу АллахӀ Дала маьждигаш дезар лойла вайн. ХӀара маьждиг дузар лойла вайн. ХӀунда дуьйцу иза аьлча, валлахӀи, ца дуьйцу, хӀиттенна а, гамонна а. Цхьаболчарна дов до моьтту, шу даккха лаьаш дуьйцу-кх. Гатдайша хӀара маьждигаш вайн. Хьадуьйланаш Дела реза шуна хиларш. Сийлахьволчу АллахӀ Дала маьждигашкахь Ӏибадаташ динчарах, боданашкахь Ӏибадаташ динчарах дойла вай. Делан Элчан весет ду-кх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Хьажал-кх, Делан Элчан хьо мацалла дукха веза, хьажал, хьо Ӏуьйра ламазе вогӀуш ца хилча. Хьо цхьана жамаӀат ламазе вогӀуш ца, Делан Элчан хьо мацалла дукха веза, хьажал, хьо хьадисаца. Ша дог хийла, дог дар, дагадара шена аьлла-кх Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Шен жамаӀат дӀа а хӀоттийна, шен царна цхьа накъостий эцна ваха а вахана, цӀераш эцна ваха а вахана, ламазе ца баьхкина, шайн чохь болуш болчу нехан хӀусамаш яго лаьара шена аьлча, хьо Делан Элчан мацалла веза хьажа, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. АллахӀо хьал хуьйцийла вай. Дикачу агӀо АллахӀ Дала Ша везар лойла вайн. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, иштта амар дина хьуна бусалба зударшка, йоӀаршка, шайн Ӏавраташ хьулде, шайн догӀмаш хьулде, шайн дегӀан меженаш гучу ма яхалашний, шайн куц-кеп хийца ма хийцалашний бохуша, Делан Элчано дина весеташа. Тахана ма чӀогӀа ледара хьал ду-кх вай. Тахана цхьаболуш болчу зударшкахь ма чӀогӀа ледара хьал ду. Дела вевзаш хила болчу наха аьлла-кх, зударий галбевр ма бац хьуна, божарий ледара хиллачул тӀаьхьа бен аьлла. Зударий галбевр ма бац хьуна, божарий ледара хиллачул тӀаьхьа бен, божарий, божарий бахча дӀабевллачул тӀаьхьа бен, зударий галбевр ма бац аьлла, уьш гӀеллур ма бац аьлла. Бакъ ма ду иза, бусалба вежарий. Тахана гой шуна, вов шегахь ша балдаш тадеш, хӀун яздинарг бохуш, рекламаш еш зударий бу вай массо а Инстаграм чохь. Хьадуьйла, ша шуна Ӏамадо шуна, ша шуна акци йо шуна, хӀун яздинарг до, ша балдаш тадо Ӏамадо шуна, цӀацкъамаш тадо Ӏамадо шуна, тӀаккха кхин цара цӀераш ца яр, кхин цхьа хӀумаш ма еза, тӀе етташ дӀайохуш ду. СубхьаналлахӀ! АллахӀ Делан халкъ хуьйцуш бу уьш. Делан Элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ша шу санна долуш долу неӀалт дац иза-м. Делан Элчан неӀалт кӀел ма бахана уьш, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ВаллахӀи, готтара дуьне дахар хир ма ду царна. Делан Элчан оццу неӀалт кӀел бахана хила болуш болу. ВаллахӀи, кхана долчу къематан Дела оьгӀазло хир ма ю царна. Тоба дойла цара. Дела реза воцу хӀума ду цара динарг. Дела оьгӀазло ю царна тӀеоьцунарг, валлахӀи, беркат хир ма дац царна. И боьхалла бусалба зударшна юккъехь яржош, и ирчалла яржош хила болуш болу. Делан Элчано цӀацкъам нисдар и, Делан Элчано тхо дегӀан куц хийцар и, и балдаш, и шадерг а юкъадохуш ду, Делан Элчано неӀалт аьлла боху бу иза. Ва хьо дӀа араваьллачу хенахь, хьуна ца моьттучун зудчун къалхха балдашна карайо-кх хьуна. Ва субхьаналлахӀ! Ва субхьаналлахӀ! Хьайн зудчун балдаш совса а совсина гича хьуна ца хаьа цо хӀун дина. Анонимность ю боху, тӀехь язйина, майрачун ца хоуьйтуш. Муха ца хоуьйту? Шен зудчун балдаш даккхий хилча тхо. Ца хаьаш муха хир, таг ма вац иза. Цундела, бусалба вежарий, само е шай чохь. Само еш хила. АллахӀ Дала шех кхерар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен элчанна тӀаьхьадазар лойла вайна. Вай тахана багах Делан элча веза бахарх, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнах кхачо яц, Делан элчанна амраш вай муьтӀахь ца хиллачул тӀаьхьа. Делан элчано де бохург дарций а, цо дита бохург дитарций а. Цундела, иштта яккхий шолгӀа билгалонашех ю хьуна Делан элча везарх, Делан элчанна тӀаьхьавазар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан суннатах тасавалар, цуьнан гӀиллакхашех тасавалар, цо хьан Ӏамийна хилла долуш долу доӀанашкахь хьо тасавалар, и ша дерриге а Делан элча везарх шолгӀа билгало ю хьуна иза, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Делан элчанна тӀаьхьа возий хьо, хьуна дӀахаалахьаний, хьо уггар нийсачу некъа тӀехь ву хьуна. Хьо кхин цхьаммо нисва оьшуш дац хьуна, Делан элчанна некъа хьо тӀаьхьахӀоьттиний, хьо ялсамане чу дӀавоьдуш ву хьуна, хьо ялсаман охӀланах ву хьуна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала Къуръан чохь боху хьуна: «وإنك لتهدي إلى صراط مستقيم». ХӀай Мухьаммад, хьо нийсонна тӀе бохуш верг ву хьуна, нийса некъа тӀе бохуш верг ву хьуна бохуш АллахӀ Дала шена тоьшалла дина волу элчанна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, суннатана тӀехь хьо возий. Валлахи, цхьана фитно лоцур ма вац хьо, цхьана хӀумано Ӏехор ма вац хьо, цхьана хӀумано вохор ма вац хьо, хьо ялсаман охӀланах ву хьуна сийлахь волчу АллахӀ Дала, царах дойла вай. Делан элчано боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «من أطاعني فقد أطاع الله». Шена муьтӀахь хилларг АллахӀана муьтӀахь хилла ву шуна. «ومن عصاني فقد عصى الله». Шена Ӏеса хилларг Далла Ӏеса хилла ву шуна. «عليكم بسنتي», варийла шуна бохуш Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, мохь биттина шуна вайна, ша хӀу дуьненан букъа тӀехь волчу хенахь, ша дуьнен чохь волчу хенахь, вайга хьакхаччалц, вайга ду шуна хӀара къамел, шен суннатах тасадолаш шуна. Шен суннатах тасадолаш шуна, кхетам кхелаш санна, шен суннатах тасадолаш шуна. Шен бакъонна тӀехь болуш болу баккхий асхьабаш шен суннатах тасадолаш шуна. Бохуш: «وإياكم ومحدثات الأمور», варийла шуна, ша дийцина а доцуш, шен асхьабаш дийцина а доцуш, цул тӀаьхьа цхьамма юкъадаьхна хилла долуш долу белхашех ларлолаш шуна, хӀунда аьлча юкъадаьхна хилла долуш долу дерриге белхаш, уьш бидӀаташ ду шуна, хӀора бидӀат жоьжахатен чу ду шуна аьлла Делан элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цундела Дала бохург, Делан элчано бохург вай дӀадой. Валлахи, вайн дуьне хир ду шуна, кхана долуш къематан эхарт ду. Сийлахь волчу АллахӀ Дала шен къинхетам бойла вайх. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кху фитне хилла долуш долу дуьнен чохь, оцу фитнашех лардеш, нийса хилла болуш болу Делан элчан некъах дӀадаха тавфикъ лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш дахар лойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала ийман чохь долуш, АллахӀ Делехь дош долчуьнга дӀадаха шовкъе долуш, вай тӀаьххьара дӀадоьлхучу хенахь, дуьнен чохь сеца лаьаш доцуш, я АллахӀ Дела, суна жимма хан лолахь бохуш, мохь бетташ доцуш, я АллахӀ Дела, хьайн герга дӀавигахь со, хьайн къинхетаме дӀавигахь со бохуш, оцу хьолехь АллахӀ Дала кху дуьнен чуьра тӀаьхье, ирсе а йолуш дӀа а кхалхадойла вай. Сийлахь волчу АллахӀ Дала кхана долчу къематдийнахь элчан, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀегулдойла вай. Элчан куьйгах сийлахь волчу АллахӀ Дала, цо пхьегӀанца хьа а оьцуш, АллахӀ Дала шена кхоьллина хилла долуш долу Кавсар татол чуьра, и Кавсар татол малдойла вайна. Сийлахь волчу АллахӀ Дала, элчано ма-аллара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, уггар хьалха ялсаман неӀ ша тухур ю. Эцу ялсаман неӀ Ӏалашъелча эр ду, мила ву неӀ еттарг аьлла. Мухьаммад ву эр ду, оцу малико эр ду, хьол хьалха, хӀара ялсаман неӀ цхьанний схьа ма еллахьний аьлла, АллахӀ Дала омра дина хӀоттийна ма дара ша аьлла, и ялсаман неӀ хьа а йиллина, элча ялсаманен чу вер ву, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Цуьнан тӀаьххье цуьнан суннатах тасабелла хилла болуш болу нах бевр бу-кх оцу чу. Сийлахь волчу АллахӀ Дала цуьнан суннатех тасаделлачарах дойла вай. أجارني الله تعالى وإياكم من عذاب أليم وغفر لي ولكم وهو الغفور الرحيم. آمين أجمعين.